Pemirsa Sampagul TV yang kami cintai dimanapun berada, kami adalah keturunan dari Opung Buturaja yang ada di Dolok Permahanan, Desa Sampagul. Untuk kali ini kita akan mempersembahkan sejarah singkat dari opung kita, yaitu Opung Buturaja, yang akan diadakan pesta pertangyangan di Silaban tanggal 30 Juni sampai dengan tanggal 2 Juli 2023. Untuk itu, pemirsa Sampagul TV, kita akan mendengarkan sejarah singkat dari opung kita, yaitu Opung Buturaja Pakpahan. Terima kasih dan terima kasih Horas. Dibuat si Musa hufut huli-huli di si Joseph, di mana tersurat di 2 Musa 10 ayat 10 sia. Nah luar nasi dasiat tanah Mesir ala nanunga ditonahon si Joseph ikon buanona huli-huli ni si Joseph siat tanah Mesir 50 ayat 20 di sada Musa ayat nomor ningot hataido popar ni Opung Buturaja Pakpahan mana ni dok poparan terus mengalului hinabor ima inganan huli-huli ni Opung Buturaja songon mangubati lungun do tu akka tading ni opui adorak so tapatorak sudi berjolo ma tahatai taringot tu tarobon puta opui songon diagramna di torwon ima taroboni hanak batak satu Pakpahan dina berjulu tarobosian si Raja Batak. Raja Batak manangna Raja Bonang-bonang maranak kumai 2 ima guru tatia bulan manangna Datu Tala di Babana sinur 2 mai Raja nai Sobbaon siswi doho tarobona nek taturuton tu Pakpahan tawut masian generasi ta manangna sia tarobota marhite sian guru tatia bulan Datu Tala di Babana. Ya guru tatia bulan maranak komai ima si Raja Uti Raja biak-biak si nomor 2 mai Seribu Raja Libong Mulana Sagala Raja Malau Raja dohot boru pareme na mabuat potona Seribu Raja ima amani boru si Raja Lutung tator sumau saya tarobon sian Seribu Raja ima Seribu Raja namaranak kon Raja Lutung dohot borbor sian Raja Lutung dohot borbor tapaturu mau sehi tatu anak konna ima si Naga si Tumorang Padiangan Nenggulan si Matupang Aritonang Siregar dohot boruna di antara si Naga si Tumorang Padiangan Nenggulan si Matupang Aritonang Siregar dohot boruna tapaturu mau saya tarobot tasian Padiangan ima anakna Datu Ronggur manangna guru mubang penilian ya anak Datu Ronggur tubuh ima 2 sarang di Banua manang Solim di Dairi dapat 2 hon ima guru Solar Dason tapaturu mau saya tarobotan tu anak ni guru Solar Dason ima batu ampar parhutala sorry nang do batuna ampar parhutala oleh sere 2 anakna di baturu mau saya tarobotan sian ampar parhutala masuk mahui tatu Raja Humur tap ima syakangan tugas sama mai nomor 2 ima si Raja Sonang si boru Saruding mai si nomor 7 si boru menak mai si nomor 4 si boru na humot mai si nomor 5 tapaturu musa tarbotan tu tugas samosir ima si Raja Sonang anak konna ima tuga gultum tuga si dari tuga Pakpahan dohot si Tijak marhite si tarobo sian si Raja Batak masa behita tu tarobo ima tuga Pakpahan si tuga Pakpahan
boi mamu se tabaturun ima songon taroposian na adong bangso batak satu pakpahan tabereng ma taropo pakpahan satu opputa ima buturaja songon na adong di sikit sana ta patorang sonari masuk mahita tu toga pakpahan maranak komotulu ima hutaraja lubapusi sikudang pohon tabaturu mau saya taruh botas sentuh pakpahan ima anak na luban bosi si nomor 2 anak luban bosi saya damai ima opura jeniai maranak ko mau se raja niai tubuh ma ima raja mobe dung tubuh muse opura raja mobe tubuh ma muse opura raja jumulang dung tubuh muse opura raja jumulang tubuh ma muse opurta ima raja ninerean na marburu manurung satu sahadarion satu suduton seredo terus anakna dung mar haskota ma oputar jenerian ima nama ala manurung tubuh ma anakna ima oppu jori batak oppu raja singal oppu buturaja manang na perman kulim na mora sore taon manang guru para jingging dohot oppu pulu na godang oppu persuratan dohot pertiwi raja di antara anak naon antara ni anak ni oppu terjadi nerean nomor buru banurung tapaturu mamuse tarobot tatu oppu ta raja ima namaranak kon ima oppu raja sodang buru si hombing ya anak ni oppu raja nerean di antara ni poparanna termasuk mahita di son poparan oppu raja si nomor tulu saat mau hita tu tarobona anak na tulu satu toru tulu sudut maksud nami oppu raja sodang mai terus muse opurunggu malela satu opurunggu malela tuma anak na 2 ima opurun dohot opu pakomat di antara na 2 maranak kodo purubun siakangan ima opu perjujun dohot opu pergopul ia anak ni opu tapakomat ima opu manaritar opu mangabahan opu jebar dohot opu batu nabulang arung ada badan ni lubabusi pakpahan dohot sitijak na marasal sian opu persuratan ima sitijak persuratan anggini lubabusi pakpahan jaladang buai na 2 margaon masih ulian soni donang poparan opu raja sodang marpadat tu siaturi si alogo ni laut moloneng mar toruson tarobona tabuat masian sudut 10 sada satu hitabi jala molo mabail nomor sudut sian pakpahan nomor sada mak oppu raja ima anak patuluhon sian pinoperni oppu raja ninherean pakpahan perjolo jori batak paduahon raja singal paupaton namora sore taon palimahan tulu nagodang paonopon persuratan nagabisi tijak persuratan dohot papituhon pertiwi raja butu raja ima sudut 10 sian raja lutung natu di huta onarunggu dung marumur 12 satu dung marumur 12 satu 15 tahun lau mai bana marguru tu amang guruta guru susodangon na marhuta di ulu darat sakti dungi mulak mai bana tu onarunggu mendapat ton bapak na raja ningerean dungi lau mai bana muse tu pusuk buhit lau marguru tu oputa raja mobi jala di lehon di ibana sada piso na marguar piso si asat 2 mata ni pisoi jala dang marsuhun
manang na mergagang. Siani mahamulana dapat hasaktion dohot habisuhon. Turaja lao matu bakara lao manadakon hasaktion dohot hadatuon. Jalamonang do oput tadisi siani tersarma hasaktion ni oputai diluati. Jala dapat sama saya duluk di hutai na mga luput topi ni tao. Jala marharangan na marbatu-batu. Gudang mata niay las dibain opido soko-sokona lao ingananna. Jala adong do sadamual paridian na manang pertapianan na. Lao mamusay buturaja tu pulau Jawa mendapat sahalak na terparita hasaktion na jala ditaluhon. Disimay mana mardonga dohot raja Jawai. Godang do dapat hasaktion sian raja Jawai. Masilianan ilmu ma ala nunga mardongan na sida. Mula maibana tu onarunggu jala adong kemungkinan rap lao ibana dohot anggina namora soritaon tu tega habing pangaribuan. Jala ditinggal hon maangginai disi aladang boy tanona boy perhaumaan. Dilalon nyari pazupang maibana dohot opung boru purba sigulang batu. Dungi dibuat ma opung boru tu huta sosor batu pakpahan na di onrunggu. Sianima na sida tulitong ni huta jala marhuta disi diguari tobak babiat. Digijang ni pasur sileang saunari diguari huta persauran. Las disido tu raja sodang ditikida dana kibana dibuan turaja matu onarunggu mendapoton raja nini rean dohot opung boru manurung lao mangido pasu-pasu. Disima tinggal raja sodang rap dohot opung na dungi lao manasida manang na turaja dohot boru purba tu huta bakara dibahe majabu manang rumah bulun disima marhuta dohot merladang dang sedia lileng opung boru lao matu huta onarunggu lao mangalap raja sodang mulak tu bakara tu jabu na pinaulinai. Dungi Roma Raja mangidohon asal lao opung boru dohot raja sodang mangidohon bustak-bustak manang gabbo manang na hauma pauseang. Sian purba alai asing do dilian opung tei dilian magabbo di buan mulak jada di pasatu buturaja. Mulai disima martona opui na soboi ala ponni poparanna boru purba si gudang batu buturaja lama menarikun nupukta boru purba dohot anak na raja sodang. Dung marumur 10 tahun raja sodang lao mamang lului amang na buturaja. Nanggo ibana sian bakara tulitong ni huta jala pajupang ma ibana dohot siaturi si alaulaut. Perjulu lao ma ibana tu huta tu wana dilitong ni huta par sauran alai dengan Jepang na. Di masai marporang do si hoping do lutung. Jala mate do anak ni si hoping gabe disangka raja sodang ma pamate hossa jala gabe disangka raja sodang na pamatehon jala nasida na dua raja sodang do siaturi termasuk lutung gabe dianggap musuh nasida. Tibiak manasida jala naik ke pamateon na diracuni manasida alai dang mate ala raja sodang nang marilmu jala sakti. Disilikiti maharoroni raja sodang tulitong ni huta jala di babua masakap na mga lului amang na buturaja dohot mga lului na gabe persinoduk na. Raja sodang gabe dohot marporang mangalo lutung jala monang masih hoping alami raja sodang merca satu si hoping
Tuan Guru Sinobama warna. Di Tuan Guru Sinobama uji-ujian manang di boto Raja Sodang do boru ni Tuan Guru Sinoba di bantuan Guru Sinobama ujian manang di boto Raja Sodang do boru ni Tuan Guru Sinoba jadi berhasil ma ibana ni dua madapoton boru Tuan Guru Sinoba ima mangabing suri alana marjasa do Raja Sodang tu Guru Sinoba diliam matano pertapakan na diwari luban samosir ala opuk tatiki na margahon samosir. Ala Raja Sodang aneng mengelului amangna utur Raja do perjuluniatna gawe ditorsomai ala da boru siobing nunga dinggap pamatangna gabe martona ma ibana tu siaturi sia logu laut asa siaturi mangurus molodung tubuan opuk teh tubu marunggu malela di luban samosir sanarion jala mangalak boru popar Tuan Guru Sinoba si hobbing jala hinaborna di huta luban samosir usaha mengalului hinabor ni pukta utur Raja do Raja Sodang nunga di patupa na selilingon ala yang berhasil ala ni malna opo utur Raja nang opo Raja Sodang jumolo ratusan tahun nasal putung masemol madapoton hinabor ni upui nunga gudang usaha di bahan mengalului nasian turi-turian manang na tona namar munculan sian sede bersih tu bersih nama asing-asing alai tong dang adong sede samaan di turi-turian ini di pertengahan tahun 2006 na di huta Lubas Samosir disepakati akan tua-tua ni Butu Raja naso dua be alana di Bangidon akan poso nang generasi muda manang generasi muda di Butu Raja naso dua be alai di Bangidon akan poso manang generasi muda nama dok asa adong ted manang na inganan na bui berengon gabe disepakati ma muse lau mangaluli na burni opui pardung tu si na tua-tua Butu Raja na adong di Jabodetabek Bandung Medan pematang center Tarutung Persorminan litong ni huta nang duluk sanggul mengalu melalui rapot bulan Oktober 2002 bentim la mengalului hinapori dibentuk matim 12 jalan sida sepakat mengalului sian jalur tradisional manang na mardungo-dungo ulau ni di Patupa bulan Februari 2020 jadi sepakati ma mengalap saring-saring marhitetano sepuhun sian huta persauran manang na digijeng ni pasur sileang dibuat sian huta persauran ala sangado di si oputta Butu Raja marhuta jadi di sido hatubuan ni Raja Sodang saring-saringi nunga di pamasuk tu sikem dohot diojakko di huta Lubas Samosir pengiduan ni tim 12 asa diban songot terdeni inganan ni opi tugu mardong tu si panitia pertangyangan sehari 5 tahun maben sakap lau pa ojakun batu ojahan ni tugu tanggal 30 Juni 2020 di huta Luban Samosir di tugu pamasuhon tama ima opu Butu Raja papahan dohok boru purba opu Raja Sodang dohok boru si hobbing opu runggu malela dohok boru si hobbing ai binereng tu poparan ni putta na tulun nunga adong be inganan di huta perserahan berdong tu ulan pojakon batu ojahan nunga la poparan ni Butu Raja papahan madapoton manang nama ngadopi tulang tapurba si gudang batu tulang tambanurung tulang si hobbing manang na hula Raja Sodang
dohot hula-hula runggu malela jala arop doro anasida di ulani di huta luban samosir dung sidong pa ojakon batu ojahan anggiat manian merdelan dengan laut tu pembangunan tugu anggiat di tahun 2026 boy tapi tahun sekaligus pesta pertanyaan sehari 5 tahun songon jabtal ni ulaun di tahun 2027 songon na tarencanahun songon ni majo songon turi-turian manang na sejarah singkat ni upukta uturaja na boyu pasatami jala cerita on manang na sejarah on hukutipami don sian buku agenda ulaun pertanyaan opu uturaja pakpahan naneng beron na di Luban Samosir Huta Silaban litong ni Huta Duluk Sanggul di tanggal 30 Juli di tanggal 30 Juni 1 tanggal 2 Juli 2022 naneng ro alani amang inang mau tumpe orang luwi di pangajaheoku manang na di suaraku na orang pas boido hita masih maapan asal mah hita marsia holongan di dia mabeno dinggan terus tahita tapak narota zamna rinita hidu gugona dinala kamaula silota terlumu bima di ulota naneng ro di huta silaban litong ni huta horas mahita saluna pinopar di uturaja na di JP hita maringanan horas horas horas